Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut maanna piareeqqippugut. Unammissut maanna Avannaata Arctic Gamesimi malinnaaffigilaarput tassaavoq Head pull, niaqqumik noqqoruunneq, inuusuttuaqqat inersimasullu avillutik unammiffeqassapput. Tassa dommerit ataatsimeeqqammerput naliliisartut, taava tassa unammisut aallartinnissaannut piareerluinnalerput. Una unammissut qanorpiaq unammissutaasarnersoq paasiuminarsalaarlugu video suliarinikuusarput maannakkut takoqqaalaarallartigu. Takusatsitut uani niaqqumik noqqoruunnermi tassa siutit qulaallugit una anuusaq ikkunneqartussaavoq, taava assannik ajaperlutik isikkamik nuuinik tunngallutik inississinnarlutik, taava tassa taamatut noqqoruutissapput. Titarniliisoqarnikuuvoq natermi. Taava taakkua titarnerit aajukua qulaaninngaanniit takusinnaavugut, ukua titarnerit tunuanni uku unammisuusut inississapput. Taava nusukkiartorsinnaavaa kinguporsuullugu, imaluunniit ajugaasussarsisoqarsinnaavoq unammisup aappaata anu katappagu. Taava tassa ajugaasut ingerlaqqittarlutik, kisianni una tuluttut taasarpaat taamatut unammersuartitsinermi double elimination. Tassa ajorsartut suli periarfissaqaqqissinnaapput unamminermi qaffasinnerusumut inissereersinnaanissaminnut. Unamminerni allarniutaasuni ajorsartuussagaluarunik immaqa nukittungaatsiartorsuaq unammillugu aallaqqaammut suli qaffasinnerusumut immaqa inississimasinnaagaluarlutik peernissaat taanna pinngitsoorniarlugu unammeriaaseq double eliminationimik taaguutilik atorlugu unammisitsisoqartarpoq. Suulut ukua aallartilersut qanoq ilimasuffigisinnaanerpagut? Suu, tassa pissanganaq unammissapput assut. Naatsorsuutigisinnaavarput nalingittajaartoqassasoq. Uku Arctic Sportsimi AWG-mi ilai mesteriusarnikut mesteriusartullu ilaapput. Taavalu NU-mi pissartaasartut, ilaatigut AWG-mi Arctic Sportsimiittannginnamik unammeqatigiittanngillat, kisianni NU-mi allat pissartaasartut aamma ilaapput. Alaskarmiut aamma pikkorittortaqarput taakkununnga kalaallillu. Pissanganartorujussuuvoq, taava arnat aamma naligiitsitissapput. Arnanik unammissut inuusuttunilu takusanngilarput Arctic Winter Gamesikkunni. Massakkut maani Avannaata Gamesimi, Avannaata Arctic Gamesimi ingerlanneqassapput tamani. Taamaammat taakkununnga nutaajuvoq, kisianni aamma pissanganartorujuupput qanoq imaattoq unammissanersoq, kisianni nukittusuujusut uku nalunnginnakkit unammersuarnissaat aamma ilimanarpoq. Tassa pingaartumik arnat assoruuttarneranni nunavimmiut arnartaat ukua nukittungaatsiartorsuit taakku qanoq nunatsinniit unammisuusussat unammillersinnaatigiumaarneraat immaqa aamma taanna pissangatigisinnaassavarput. Suu, Canadamiikkaangatta Dene Games soorlu unammissutigalugit qiterlerminnerit allanillu uku nunavik suu oqarnittut nukittusuujusarput taakkunani. Kisianni kalaallit aamma pakassummik head pullikkunni qanoq pissanganassooq nukittusuunik peqaratta qanoq inissisimassanersut unammillerluarsinnaakuttoortut takorloorsinnaavara uanga. Aamma una assoruunnerugaluartoq soorunami aamma teknikkitaqarpoq. Niaqqumut atatilluarnissaa eqqarsaatigalugu taamatut timip pitsaasumik inissinnissaa eqqarsaatigalugu taanna teknikkitaa tassaniuna qanoq pingaaruteqartigisoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq, imaattoq uanga nammineq unammissutigisarnikuuara tassa ikkukkaanni niaqoq tunuanut ikkutileraanni pingaaruteqarpoq uku amiaalalaarsinnaanera allaat noqitsereerlugu inissinnissaq. Taamaanngippat aallartinnermi noqinni aallartippoq qummut nikiallassinnaanera millimeterinnaagaluartut oqimaatsorujussuuvoq misiginarsinnaasarpoq. Aamma talit siumut siaaqqalluarnissaat pingaaruteqarpoq. Ammooqqavallaaraanni ilungersorneq qulaaniilertarami siumut nutsutsissinnaaneq, qanoq akigumi qaninnerulertarluni. Taava aamma ilaa ukua, tassami assaat apeqqassutaasussaagamik panerpallaaratik natermi uninngassutaasinnaanerat tassani aamma. Suu. Apeqqutaangaatsiartarput. Tassa masatserluarlugit, kinertiserlugit pitsaanerpaasarput. Junior female. Taava tassa aallartingajalerput soorlu ullumi siusinnerusukkut takusatsitut unammissut aallartileraangat malittarisassaniippoq unammisussat qanorluunniit malittarisassat nalunngitsigigaluarpatigit unammineq aallartitsinnagu nassuiaanneqassapput unamminermi malittarisassat suut najoqqutaralugit qanoq iliortoqarnissaa pillugu dommerit naliliisartut nassuiaassapput. Taakani Nivi Heilmann arnani inersimasuni arnani inuusuttuaqqani nassuiaassissalluni piareerpoq. Suu, arnat inuusuttut arnallu inersimasut siulliuniarsorivakka paatsuunngikkuma. Taava tulliullugit inersimasut angutillu inuusuttut. Taava tassa taamatut unamminermi una niaqqumut ilaa ikkussimasortaa anuusaq. Taanna naqitsineq sakkortusigaangat annernarsinnaanera eqqarsaatigalugu qanoq ittarpa? Uanga unammisartutut misigivallaarnikuunngilara qasunarsisinnaasoq sivitsoraangat taanna eqqaamasarpara. Ima unammilluni aamma ikumalluni unammigaanni anniarneq katattuusisarami immaqa naammassinermi tamakku takkussuunnerusarput. Kisianni tassa noqqorutingaatsiartarput ameq aamma nusuttarpaa nusutsilluni. Tassami katanngikkaluarluni kisianni aamma pillersinnaakutsoortarput. Taavalu aamma ilaa eqqaatsiarpat qasuleriartortoqarsinnaasoq. Taanna unamminerup aallartisimatsiaannarnerani ajorsajaarnaveersaarnissaq. Suu. Aqqutaa naannerusoq atorlugu inissinniunnernut apuukkiartorsinnaanissaq eqqarsaatigalugu taanna unamminermi siullerpaami piareersimaqqissaarluni taanna kukkuluttornikkulluunniit ajorsartut aqqusaagaat unamminerit amerlanerusaramik ajorsaqqaarsinnarlutik inissinniunnernut qullasinnerusunut piartornissamut periarfissinneqartut. Taanna qasulertarneq eqqarsaatigalugu tassani aamma unammisartut isumaliutigeqqissaagassaasi ilagisannguatsiarpaat. Suu. Ajugaannginnavilluni ingerlasinnaagaanni tassa kampit ikinnerussapput finaali tikillugu. Ajorsaraanni taparakkikkut kampi ataatsimik ikannerussapput. Taava tassa silatusaarluni naammassipallassinnaasut naammassisinnaagaanni nukissat pisariaqalersinnaasut sipaarlugit finaalimut aamma tamakku eqqarsaatigisussaappat. Tassa arnat inuusuttut inersimasullu nassuiaanneqarnissaat erniinnannguaq pisussaavoq. Tassa nunat peqataasut tassaapput nunarput Nunavut, Akilinermik taasagarput taavalu Nunavik, Nunavuminngaanniit kujasinnerusoq sumi inissisimasoq. Tuluttoorlugu Kipakkimik taaguuteqartinneqarpoq aamma nunap immikkoortuata ilaa taanna. Taava killerpaartaallutik unammiartortut tassaapput Alaskamik taasagarput Nunarkumik maanna taaguuteqarlutik maanga unammiartorput. Aamma taakkua nukittoortaqarpasipput. Suu. Arnat unammilernerat una siulliullugu eqqartoriarutsigu. Suu, peqarput uku nukittorpasipput assut. Nutaajupput aamma oqarnittut Heat Poolimi imatut ilisimaqqinnaanngilagut kikkuusut favoritsiusartut ajuakkajuttut. Una nutaajuvoq arnani inuusuttunilu. Taamaammat pissanganartorujuupput piukkunnarlutillu tamarmik. Unammersuarnissaq, unammersuangaatsiarnissaa ilimanarpoq. Christopher May, his birthday today. Tassa. From Nunavik. We're going to sing for him. Inuit. Tassa oqaatigilaassuara peqataasussat katersuutinneqareermata tassa maannakkut. Erinarsorfigilaassuarput, aajuna iserpoq. Inuuissiortoqarmat, inuuissiortoq erinarsorfigineqaqqaalaarallassaaq. Tassa Christopher Angatuukaluup Nunavimminngaanneersoq inuuissiormat. Taanna tusaaqqat. Christopher Angatuukaluup Nunavimminngaanneersoq inuuissiortoq, taannaalluni aamma misigisaqallaalaassooq. Suu. Mikku ittoq toqqaannartumik inuppaajuvoq isiginnaartuliulluni maallerinarsorfigineqarpoq. Suu. Aamma Christopher angigami nukittorpasillunilu inuuissiornermini qanoq inissikkumaarnersoq. Suu. Pissanganartorujuuvoq. Suu. Taava tassa allattuinnarneqarnikuugami kikkut kikkunnut unammeqqaassanersut, taakkua allattaaviit maannakkut misissoqqissaarneqareermata erniinnannguaq tassa nassuiaasoqareerpat unammineq aallartittussaassooq. Taava tassa ullut tulliuttut eqqarsaatigalugit aqagu ullaap tungaa 11-mut unammisaqattaarnerit aallartissapput. Two foot high kick siulliullugu unammissutigineqassaaq. Taava qiterlermittoqarumaarpoq. Taava two foot high kickimi inissinniuttoqassooq ualinerani. Taavalu unnuk naggaserlugu airplane unammissutigineqassalluni. Taanna alutornartaqimmat aamma qilanaarnarpoq isiginnaassallugu airplanemi unammisoqarnissaa. Airplane siornatigut pisuffiup takissusaa, akiartiffiup takissusaa najoqqutaralugu unammissutaasarnikuugaluarpoq, kisianni inuit akiartut qanoq sukkatigisumik arriitsigisumilluunniit pisunnerat akiarnerminni allanngorarsinnaasarmat assigiimmik periarfissaqartitsinissaq eqqarsaatigalugu piffissalersuilluni akiarneq taanna pisalernikuuvoq. Suu. Massakkut aamma ingerlassuaat pisullutik. Kisianni takuneriuttornagit. Aap. Tassa taanna piffissaq malillugu inerneqarumaarpoq. Taava unammisaqattaarneri marlunngorpat ingerlaqqippata Alaskan High Kick unammissutigineqarumaarpoq. Taanna pereerpat pakassummissapput aamma taanna qilanaarnaqaaq. Stick pull eqitarneq unammissutigineqassaaq, eqitaq qaqorsaammi pujassaasersinnarlugu eqitarlugu unammissapput, aamma isiginnaartuulluni assorooqataanartorujussuuvoq. Suu, taanna pissanganartoq ilaatigut nikeqattaartarami ila ajugaasut tungaanut, tassami unammisap aappaanut ilungersorfiujumaarpoq aasiit. Taava tassa marlunngornermi unammissut kingulleq taannaajumaarpoq stick pull. Taava kalaallit pinnguaatitoqaanni ilisimalluagarput arsaaqqat. Taanna unammissutigineqarumaarpoq pingasunngorpat ullaap tungaani aqqanermut unammisaqattaarnerit aallartippata. Taava qilanaarineqaqisoq aamma takorannissagunaqisoq isiginnaarlugu one foot high kick pingasunngorpat ulloqeqqata kinguninngua unammissutigineqassaaq. Assut qilanaarnarpoq taassuma aamma isiginnaarnissaa. Taava aamma unammiartortut ilaasa takornarpaat Eskimo stick pull eqitaq sannersillugu eqitarneq, taanna allaat aamma takukunanngilarput, aamma nunatsinni unammersuarnermi NU-mi takunikuugunanngilarput, kisianni una Issittormiut timersuutaanni unammeriaatsimi taanna atuuppoq. Taamaammat pissanganarpoq. Suu. Takussallugu taanna Eskimo stick pull pingasunngorpat kingulliullugu unammissutigineqartussaq. Taava sisamanngorpat ulloq unammiffik kingulleq silamiinnertaqassaaq. Ilulissat arsaaffitoqaani niissannguatsiarput. Snow Snakemik taasarpaat, naakkiaq qaatsiartillugu aqqusiakkut ingerlatillugu naakkiarneq qaatsiartitsilluni naakkiarneq takineqqusaatsillugu taanna unammissutigineqartussaavoq. Snow Snake eqqaalaassuaq Narsarsuarmi. Aa, Narsarsuarmi. Ingerlanneqassaaq. Aap. Suu, taakani una arsaattarfikoq naappallaassammat, taakkua nuunnikuuvoq una malitasi malillugu 200 meteri paani sapinngisamik sananeqartussaammat taakkua nuunnikuuvoq. Aap. Suu, taava taanna silami unammissutigineqareerpat ullaap tungaaniit ualinera ilanngullugu taava unammissut aamma takornagassarput. Four man carry. Inunnik sisamanik ersunneq. Taanna unammersuarnerit naggaserlugit unammissutigineqartussaavoq aamma assorooqataanarniarunarpoq inuit sisamat ataatsikkut ersullugit. Ataaseq saavaniissaaq, ataaseq tunuani, taava saneraaniit aamma illugiillutik. Taamaasillutik inuit sisamat ersunneqarlutik taamatut unammissutigineqartussaammat aamma alutornarniarpoq. Suu, pissanganarpoq taakku. Uku WEI-umi, World Eskimo Indian Olympics, ingerlakkajuttuugaat. Ingerlattuaannarpaat ukiut tamaasa Alaskami. Taava taakku dommerit aalajangersimasut ilisimannittutut Nicolekkut aqutseqataassapput. Pissanganarput tassani aamma nalunngisakka Alaskami unammisartut nalunnginnakku ataaseq ilaasa pissartaasartoq four man carry ilaavoq. Taava pissanganarpoq kalaallit allallu qanoq unammillertuartigisinnaassaneraat. Taava tassa piareeraluttuarput arnat inuusuttut unamminissaannut malittarisassat nassuiaassutigineqarput. Aajukua titarnerit marluk qeqqaniit ungaseqatigiissumik inissitat taavalu aajuna anu atisassaat. Tassa taamaasillutik unammisut maannakkut aallartilluinnalerput unammineq siulleq. Arnat ilai Tassami nujaqarnerusarmata pissanganalaarpoq. Suu, pissanganarpoq. Nujami ataannut ilissuaat, ilisariaqassuaat. Qulaaniitsikkunikku sisusoorutigisinnaagakkit. Coaches from Nunavik, please come here. And coaches from Greenland, Kalaallit and Nunavut. Una Anu atitinneqareerpat tunumukalaassapput sukatsillugu, taava ungaseqatigiissapput qeqqanut, ukua imminnut nusukkiartorlutik unammisussaammata, kisianni aamma arlaata katappagu, katassappagu, taanna katassisoq ajorsassooq. Aajuna Hugo maani Ilulissani Arctic Sportsimi aqutsisut ilaat. Kingulialiaas puigorpaa. Thomsen. Hugo Thomsen, aap. Taava aana muaingerlaani. Ilaannikkut sivikitsuaraasinnaasarpoq. Taava ilaannikkut imminnut sivitsortarput. Noqquutingaatsiarsinnaasarlutik. Suu. Taava tassa dommerip takannaarnissaanut taanna piareersimaqqissaarnissaq pingaaruteqarpoq aamma. Sillimanngitsuullakkaanni aamma pisariaqanngitsumik ajorsartoortoqarsinnaagami. Suu. Nunavimmioq taavalu nunakkumeersoq. Maannakkut unammisussanngorput. Tassa unamminerit aallarniutaasut massakkut ingerlapput. Head pull niaqqumi noqqoruunneq. Uuma nutsani, nutsami qulaanut, takisorsaasoq qulaanut inissikkamiuk takussavarput taanna qanoq piumaarnersoq. Nujai qileqqaalaariarlugit. Una nunavimmioq stick pullimi unammigaangami nukittoorujussuuvoq. Inissinniunnernut qulliunerusunut annguttartuuvoq. Suu. Saamerloq. Robert kinguliaa. Aap. Ataataja unammisarnikuuagut. Ataatakkuit taakku. Aap. Qatanngutigiillutik, illortaariillutik ilaapput taakku arnat marluk. Taava ataataa qatanngutigiit marluk aamma tassa ilaasarnikuupput siullermik. Ilaasa ilaqutariittut timersuut taanna allukkamikku. Suu. Tassa ilaatigut ilisarnartoqariasaartarpoq aamma siornatigut unammisartuusimasut. Qitornaat unammisartunngortut takullugit alutornariasaartarpoq. Tassa Hugo Thomsen takannaarnissaanut utaqqivaat. Nunakkuminngaanneersoq. Uani ajugaavoq. Aana. Niaquani kiallammi ingerlaannaq katappoq. Suu. Taava aajukua angutit. Inuusuttuaqqat una Lars Mumu unammilerpoq. Nunapkuminngaanneersumut. Lars Mumu Jeremiassen, Qasersumik kiatilik. Teknikitaa eqqarsaatigalugu Lars Momo aamma pissitaallaqqikkaluarluni aamma ilaatigut assoruunnertaanut. Suu. Pikkoriffeqartarami killiffissaa pissanganarpoq. Aana nalunngilluaramiuk iluamik ativaa. Naqqani tamaat amini nuusuppaa. Aap. Tassa inissilluartarpoq taamatut atillugu. Naligiipput. Naligiipput. Ta, ta, ta. Ai. Anaptuminngaanneersoq ajugaavoq. Suu. Naligiivissarput. Tassami pissanganallattaaleqaat. Suu. Aqqalu Lukassen periartussanngorpoq. Ilulissaninngaanneersoq. Suu. Aqqalu inuusuttuaqqat nunarsuarmi nukittuneqqusaanneranni pingajuattut inissittuunikuusoq. Uani assoruuttarissani qanoq angusaqarumaarnersoq aamma pissanganarpoq. Suu. Aqqalu tassa ilaasaleq aallartippoq unammisarluni aamma inuit pinnguaataanni Arctic Sportsimi eqqaamanerlunngikkukku 22-mili. Aap. Taava weekendikuuvoq aamma marloriarluni angusarissaartuarlunilu. Ilaagaangami. Inuusuttuaraalluni timaa nukittoorujussuanngoreernikuugami. Suu. Isigai qangattarunarpulluunniit. Suu. Unammisaata. Aqqalu Lukassen ingerlaqqippoq. Kisianni aamma Lars Momo suli uani siullermeerluni. Suu. Ajorsaraluarluni periarfissaqarpoq. Kisianni aqqutaata kinerusoq atortariaqassallugu inissinniunnermi qullasinnerusunut ingerlaniassaguni. Nunavumminngaanneersoq maannakkut unammisussanngorpoq. Jolie Satoksi. Qaqortumut kiitilik. Tassa nusupallappaa. Suu. Ilaasa tassa teknikkitaa ilaa sungiulluartaramikku ingerlalluassutigisarpaat. Suu, tassa assoruuttaannerni tamani. Timersuutinilu tamani teknikki iluaqutaajuaannarpoq immikkut ilisimalluarlugit. Arnat inuusuttut unammineranni Nunavimmiu taavalu Nunakkuminngaanneersoq maannakkut unammisussanngorput. Malagalluartorujussuuvoq una Nunakkuminngaanneersoq. Angutit inuusuttuaqqat, arnat inuusuttuaqqallu ikittunnguugamik taakku unammineri naammassiaassapput. Angutit amerlapput. Pikkunartorujussuussapput qularnanngitsumik. Suu. Aamma arnat inersimasut pissanganaqaat. Tassa ilai siutequserlutik maanga isernermi kingorna piareerniarsarinikuupput kalaallit arnat unammisartut. Taakkua piareerpagut inuusuttuaqqat unammineranni. Lars Moumukkut Aqqalu Lukasseniut suli unammeqqittussaapput. Suu. Ingerlaqqilaareeriarpata. Tassa siutit qulaallugit una atisussaavaat. Una Alaskarmiu siutit ataallugu atigaluarpaat taakani ingerlattaramikku atserlugu Nick Poul. Siutit ataaniitsissinnaallugu. Aajuna iluarsitippaa. Suu. Siutaasa qulaaniittussaagami. Suu. Nutsami torsunera iluaqutigissanerpaa. Ila. Immaqa sileersimavai. Malunnarpoq ilisimanerugaat angutit teknikki eqqarsaatigalugu arnanut nutaajullaarpasippoq. Saa. Tat, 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 tat. Titarneq attorpagu tassa ajorsassaaq. Tunorlu. Nukappiaqqaassut naligiittaqattaarpoq. Suu. Naajuaavoq. Ajutsisoorpaa assi pisigisat uuma ungataata arnat unammineranni. Qujalluni assamminniartoq ajutsisoorpaa. Aap. Aajuku nukappiaqqat nunapkuminngaanneersut imminut unammissallutik piareerput. Tat, tat, tat. Ai. Nunaqqatigiit imminnut. Aap. Taava tassa ajugaasut ajorsartullu najoqqutaralugit kikkut kikkunnut unammiumaarnissaat nutaamik tulleriinnilersarneqartarami allattueriarpata Aajuna Lars Momu Jeremiassen soorlu unammissalluni piareertoq. Siullermeernermini ajorsarnikuuvoq kisianni suli aqqutaa takinerulaassagaluartoq qullasinnerusumut inissikkiartornissaminut suli periarfissaqarpoq. Angutini inersimasuni 2023-mi pissartaasup Steffen Knudsenip takanna siunnersorlugu nikorfaqatigivaa. Aqqalu Lukkasenikkut. Aqqalu Lukkasenikkut taanna Nunavummiorlu unammilerput. Amerlanerit. Niaqualuunniit nikinngilaq. Suu. Soorluuna inissinnerit qullasinnerusut ilaanni Aqqalu Lukkasenip inississamaarpasittoq. Suu, unamminerit amerlassanngillat tassa ingerlaannaq semifinali tikinnissaanut uku inuusuttut arfiniliunngikkuni arfineq-marluinnaagami unammisut netballimi. Naggueqatigiit taamatut naapisimaarnera taama nuannerpoq. Malunnarami ilaatigut ungasikkaluaqaagut naggueqatitta nunaasa ilaannut. Kisianni quiagisagut assigiit assorujuk. Suu. Ilisarsinarpoq. Ullumiuna Niels Tjormpi unammisoqareersoq taava unikaallattoqarnerani nerisoqarami naggueqatigiit nunaqqatigiinngikkaluit issiaqatigiillutik illarpalukkaangamik kikkut naggueqatigiinni ilaanersoq kinaanaagassaajunnaarlutik. Suu, tassa assigiittorujuuvugut. Nunavimmioq ajorsarpoq uani. Taava aajuku arnat inuusuttut unammineranni una qaamanerusunik nujalik suli ajorsarnikuunngilaq. Nivi Heilmann aamma ukiorpaalukasinni taamatut unammersuartitsinermi nakkutilliisooqataasarpoq. Niaquusa inissilluarnissaat aajuna nakkutigivaa. Uani arnap piareersarnerani Lars Momo Jeremiassen Nunavummiumut ajugaalluni suli ingerlaqqinnissaminut periarfissaqarpoq. Tassa taanna nassuiaatigineqallattaarpoq pingaartumik nunakkut Alaskamiunut una nalornissutigilaarpasikkamikku siutit qulaallugit uuma anuusap ikkusimanissaa. Suu. Una eqqaatsiareerpat Nick Pull-imi taallugu pukutsumik noqqoruunneq siutit ataallugit anuusaq una atillugu unammissutaasarmat taakani unali head pull-imik taaguuteqartillugu unammissut niaqqumi noqqoruunneq. Tassa siutit qulaallugit una anuusaq ikkusimasussaagami. Suu, tassa nalinginnaasumik taanna AWG-mi atugaavoq. Alaskakkut nunaminni unammigaangamik taamatut tassa ataaniitittuaannarpaat. Nateq allarterneqalaarallarpoq, taava tassa ajugaasut ajorsartullu najoqqutaralugit kikkut kikkunnut unamminissaat inissinniarneqaqqaalaartarmata angutit inuusuttuaqqat unammineranni aajukua allattuiffiit misissulaariarlugit kikkut kikkunnut unamminuaarnersut. Aajuna Lars Momo Jeremiassen ataasiaannarluni ajorsarnikuuvoq. Suli ingerlarujoorpoq. Naligeeqqaat siullermeerlutik unammigamik kisiannili tassani nusutsilluni ajorsarluni. Pissanganarpoq uku una aamma nukittorpasikkami Alaskarmioq. Inissereerpata noqqoruutillugit aallartitsissuat, taava aallartippoq, aap. Ai, ja, torrak. Ajunngitsumik ingerlavoq Lars Momo Jeremiassen aamma. Suu. Aajuku uku unammeqqalerput aatsaaginnaq ikkusimanera ippinnartoqarmat unammigaluarnerat unitsinnikuugamikku. Nalingittorujuupput. Malarluarluni atilluaramiuk. Suu. Aallartereerlutik. Aqqalu Jaamiussen. Ingerlalluarpoq assut. Suu. Aqqalu Jaamiussen, Aqqalu Lukassen. Aqqalu Lukassen. Ingerlaannavippoq ajugaalluni. Suu. Massakkut naluara sumut killinnersoq finale, semifinaliluunniit killiffigineraa. Angusarissaalerpoq. Suu. Aamma Lars Muum suli ajunngitsumik ingerlavoq. Taava ajorsartut ajugaasullu ingerlaarfiat allattuiffitsigut inisseqqaalaariarlugu unammisut tulliuttut kikkuujumaarnerat maannakkut inissinniarneqarpoq. Aqqalu Lukassen ajorsartinneqanngivilluni maannamut ingerlavoq, angutit inuusuttuaqqat unammineranni. Pausertitseqqaarpasipput tassa, imaappasipput aatsaannguaq Aqqalup ajorsartitaa Lars Muumulu massakkut unammissarpasipput. Taamaasillutik unamminerit malittuinnaat ingerlatiinnaavit aallartiffiginagit anersaartulaarnissaa periarfissillugu. Suu. Taava tassa ukua naammassippata inersimasut unammissapput. Inersimasut aamma amerlanerulaarami taakkua pissanganarsinnaalluarput aamma nukittulluarput nunatsinniit unammeqataasussat. Suu. Misilittagaqarluarfigivaat, taamaammat teknikkikkut malunnassapput unammersuarnerunissaallu ilimanarluni taakku inersimasut unammileruni. Aajuku Lars Mumu Jeremiassenikkut unammilerput. Taava imaappoq, uani ajorsartoq tringussooq ajugaasorlu finalimut ingerlaqqissooq, Aqqalu finalimut pereersimavoq. Taava kisianni Aqqalu ajorsarnikuunnginnami marloriarluni ajorsartinneqartariaqassasoq taanna unammeriaaseq double elimination. Valittassat taamaammat ingerlagami. Ajorsartinneqassagut. Suu. Naaqqaa Lars Mumu Jeremiassen. Ja, torrak. Nuutsippa. Lars teknikkigipput assut. Aajuna. Pukutsumi. Pukutsumi patilaarpaa. Finalilerput, taamaammat massakkut 2 minutter pause Lars Mumumut. Finalissapput Lars Mumu aamma Aqqalu. Angutini inuusuttuaqqani nunatsinniit finalertussanngorput, aatsaannguaq Lars Mumu Jeremiassenip ajorsartitaa tassa nummer 3-nngorpoq. The third place goes to Leif Richards from Nunarput, nummer 3-nngorpoq. Leif Richards. Nunarpuminngaanneersoq. Nummer 3-nngorpoq. Aqqalulu Lars Mumulu. Lars Mumu marloriarluni ajugaartariaqarpoq pissartanngussasoq. Aqqalup ajugaaneq ataaseq naammagiinnarsinnaavaa. Suu. Unamminermi siullermi nusutseriataassagaluaruni ataasiaqqissappat suli. Suu. If Mumu is going to win, he have to win twice before for Aqqalu. Tassa Lars Mumu unammeqqammermat taamaattumik unikaallassimaartoqalaarallarpoq. Uani unamminermi uku inuusuttuaqqat naammassippata apersuinertalilaarumaarparput. Aqqalukkut Lars Mumolu apersornialukkumaarpagut. Taakku piareerpasilerpoq Lars. Aap. Tassa minutsit 10 angullugit qasuersaarsinnaagaluarluni. Aamma sungiusarluartuugami Lars Mumu Jeremiassen. Suu. Qasujaassutsimigut assut inissisimalluarlugu. Assammik arsarnerani pikkoriffigisorujussuuaa. Taamaattumik timimigut inissisimalluartorujussuuvoq. Guld til sølvilu inuttassarsiниарlugit Aqqalu Lukassen Lars Mumu Jeremiassenilu unammilerput. Uulaaginnarpulluunniit ukua. Suu. Finalilersut. Aajuku Lars Aqqalu angajoqqaavi pissangarpasipput. Anaana issiannarsinnaajunnaarsimavoq. Suu. Tassa aallartipput Aqqalu Lukassen. Uaavoq. Taamaalillutik kalaallit finalerput. Aqqalu Lukassen etsinngorluni Lars Mumu toonngorluni. Trelu Leif Richards nunarput. Arnani inuusuttuni nummer 4-nngorpoq. From junior female, number 4 is Ampriel Roberts from Nunavik. Mumu. Nummer 3-nngorpoq, and number 3 is Willow Tiedemann from Nunavut. Nummer 2-nngorpoq. Number 2 is Taylor Tiedemann from Nunavut. Aggertussaassooq. Aajuna kiatini atisinnarlugu aggerpoq tassa. Head poolimi ajugaasoq tullersartinngortarlu. Maannakkut oqaloqatigilaassallugit piareersarpugut. Nunarpuninngaanneersoq nummer 3-nngorpoq. Aajuna siullermik Aqqalu. Tassa head poolimi aatsaarluinnaq ajugaavutit. Una unammineq ilinnut qanoq misiginarpa? Ja, pissangaqqaarnikuuvunga aatsaat siullerpaamik head poolimi misililerakku unammissaq. Sukutsitaa pissaaginikuuiuk? Unamminerit siulliit tamarmik taamaattoqarnermata pissanganarlutik. Ja. Taannartaa kisianni. Qanoq una piareersarsutiginikuuiuk head poolimi unammeriaaseq? Sisimiuni imatut trænernikuunngilanga inuit pinnguaataanni. Taamaallaat hallimi musiunikuuvoq ingerlannikuuvoq. Lars Mumu, tassa unamminermi siullermik ajorsaqqaariarlutit kisianni aqqutaaq takinerugaluartoq finale anguat ingerlaarnerit qanoq igiviuk? Nuannerpoq qasunarlunilu pissanganarpoq aamma ilimaginikuunngikkaluarlunga taamagusaqassallunga. Unamminermi qanoq, siullermi qanoruna pisoqartoq? Sukkasuumik aallartiaanngitsoraluarama taava utaqqiinnaraluakka qanoq pisoqassanersoq. Taava imminut artorsartilerlunga ajorsaaq. Aqqalulu finalilerassi qanoq eqqarsarpit? Ja, ilimaginngilara ajugaassallunga. Aamma sungiusarnikuunnginnakku aamma aatsaat misiliik. Aqqalu, illoqarfimmi alliartorfinni unammilluni misigisaq qanoq ippamita? Ja, nuanneq. Kiisami taama angisoorujummi unammissaagut. Ja. Lars Mumu aamma illit tassa nunarput qimallugu unammiartortaqarlutit. Nunani allaneersunut nunatsinni unammineq qanoq misiginarpa? Nuannerpoq soorlu aamma isiginnaartunik pitullutillu illersuillaqqittugassaaq. Open female is going to Pilluaritsi angusassinnik. Qujanaq, qujanaq. Open women, we have Lydia Alberts Arne Inersuasu. from Nunakput, Anastasia Unamminissaanut Wild, aggersaasoqareerpoq. Alice Johnston, Erniinnannguaq Aka aallartittussaassapput taama kikkut kikkunnut unammeqqaassanersut allattarneqareernikuuvoq. Taamaattumik pissanganassaaq kalaallit unammisui qanoq ingerlajumaarnersut. Ilai Dini Gamesimi unammisartuullutik ukununnga assoruuttarissanik peqataasussaammat taamaattumik pissanganarpoq qanoq ingerlajumaarnersut. Andrea Anderson, Nunavut, Brittany Woods Orison, Nunakput, and Jordan from Nunarput sinnerlugu uani unammeqataasussat Dorthe Kvist, Kirstine Sigurdsen, Nuunuuta Nielsen, Aka Tobiassen Carlsen, Arnani Inersimasuni unammeqataasussaapput nunarput sinnerlugu. Pissanganarpoq qanoq ingerlajumaarnersut. Suu, nukittuujupput. Uummannap sulluamiut taakku. Suu, ilisarnaatigivaat nukittuujullutik. Aajukua nunakkuminngaanneersut imminnut unammissapput. Una inersimasunut unammeqataalersimavoq Tuanneq. Tassa 2024-mi Arctic Winter Gamesimi unammisoqarmat tukertaarinermi one foot high kickimi Randi Zeeb Sigurdsenilu unammingaatsiarnikuupput. Taava tassa inuusuttuaqqani tassa naggataarsimannguatsiarami massakkut inersimasuni unammeqataavoq. Nassuiaanneqareerput qanoq pisoqarnissaanik, aamma massakkut angutit inersimasut unammeqataasussat nassuiaanneqarput malittarisassat pillugit. Tassa assiliivik illuanut illuanut saateqattaalaarumaarparput kalaallit unammeqataasut unammineri najoqqutaralugit tassuuna malinnaatitsiniarsariumaarpugut. 2023-mi una angineq inuusuttuaqqani unammeqataalluni naggataarnikuuvoq. Pakassumminnermi Marke Kvistilu taamani unammingaatsiarput. Unamminerni aallarniutaasuni Marke ajugaaqqaaraluartoq, Marke taliaqasulerami naggataatigut unaminnanneri avataani tassunga inissittuulaarluni. Aajuna nunavimmeersoq nakkutilliiqataasoq nassuiaareerpoq. Una angineq qaamanerusunik nualik nukittungaatsiartorujussuuvoq, qaamami ingerlaannaq nusuppaa. Suu. Unammerujunngillat. Aka Tobiassen Carlsen. Unammisussanngorpoq. From young male champions, number 5 is Twin Sedoksi from Nunavut is number 5. Aaka nukittorujussuuvoq. Pissanganarpoq uani unammeriaatsimi qanoq ingerlajumaarnersoq. Suu. Aaka aappaluusersuaq kiateqarpoq. And number 3, nummer 3-nngorpoq, Leif Richards. Iluamik ativaat. Ilisimavaat. Nummer 2-nngorpoq. Una unammisaa pissittaartarissani pissartaavoq Arctic Winter Gamesissaa oqinngaa. Fandme angua. Pissittaartarissani una pissartaavoq siorna Arctic Winter Gamesertoqarnerani. Aqqalu Lukassen from Greenland. Taava massakkut Nuunu Danielsen, taannaannguatsiarpoq ilaa. Suu, aap, ilaa. Nunarput sinnerlugu unammeqataasoq. Aamma nukittuvoq. Siutit qulaallugit inissittussaassavaa. Iluamik akitisimaneraat dommerit tarlariillutik nalilersuisarput. Una malanganini inissilluarsinnaaguniuk soorlu amusinnaassagunaraluaraa. Taava takoriartigu. Kisianni malangavallaarluni aamma ajoqutaaginnalertarpoq. Inissilluarsinnaagaanni taanna amit nusullugit. Nukittunarnerpaavoq portulerujunnissaq ilaatigut assoruurnarsiinnartarami. Pukkikannertumik noqqoruttarput. Nukittusuut. Ilissanngua. Asukassappa. Aamma ingerlaannaq. Suu. Angutit unammersuataarput. Suu. Juliusi. Inuuterlu unammisimarpasipput. Taava tullinnguutilerpoq Piita Qujaukitsoq. Piitakkut tassa inuuterlu taanna pikkoriffigisorujuugaat kalaallini. Ai, imaattoruna. Minik Møller Platou. Assigiikkamut asiani. Suu. Takussuu. Minik aamma nukittoqaaq. Suu, nalunngilluarpaa. Qiviaqqarpianik atisarpaat. Nikinnaveerlugu aamma. Kai. Minik Møller Platou. Uani ajugaavoq. Ajugaaffigalugu Kai nunarpumik. Kyle Will. Suu. Dementiev Will. Taava aamma arnani nunatsinneersoq unammilerpoq Kirstine Sigurdsen. Aajuna. Talerperliup uani iluamik atitillualaarlugit. Kalaallit arnartaat aallartilluarput maannamut periartortaat arnat tamatigut ajugaasarput kalaallit. Unammisoqarneri tamaasa aali ulikkaaqqaannavippoq suli maanna. Aajuna, ingerlaannaq tamuaa. Tamuaa, ingerlaannaq. Aallartilluarput assut. Suu, torrak. Koltonikkut unammipput. Una Nunavumminngaanneersoq assut nukittugami. Uani kneel jumpimi naattorpallaanngilaq Torsten Qajaaq itinoraa. Suu. Dorthe Kvistertaat kalaallit arnat maannamut perianngitsortut uagut. Suu. Qanittumi perialissaaq. Aajukua angutit unammisut Nunavumminngaanneersoq kiisalu Nunavimmiunnguatsiarpoq unammisassaa. Tamarmik Nunavut. Nunavumminngaanneersoq. Lloydikkut aappaa Davy. Aap. Aap, tassa Vili. Aappi, suu. Kinguliaqatigiit. Tassa makitsinikkut ilaa tulleriinnerit pisarmata qanorluunniit pisoqariataarsinnaasarput. Suu. Aajukkua tunuata tungaanut kalaallit piareersarput. Tassa. Tassa naligiittupajuupput. Naa. Nikittoqarniarani. Ai. Aappaanut ingerlakinnertuusigaluarsinnarluni aappaanut nuuk. Aap. Periartussat tulliit kikkuumaarnersut taakku Aqqalu Benjaminsenip, Niels Benjaminsenip. Unamminerit tulleriinnissaat taakku misissorpaa. Tassa ila taakkua systemilersugaareerput unammisitseriaatsit taamatut. Suu. Imaattoq. Programmi atorpaat challenge-mi atilik. Taava tassani atikkuteriarlugit nammineq inissittarpaat. Tulleriiaarnerit allanngorlugit. Massakkut Matthew Evans unammilerpoq. Taaguutigivaa Situ angutini. Nusupallattorujussuuaa kisianni dommerit naliliipput arlaatigut iluarsisassaqarsimavoq aatsaalliortariaqassapput. Claus Nielsen kuliutitsiarpoq kilaasi aamma ukiorpassuarni Dene Gamesimi Arctic Sportsimilu suleqataalluni nunatsinni unammersuartuni taavalu Arctic Winter Gamesini naliliisartuni suleqataasarpoq. Malanganera uani qutaasimaneq tamatumuuna aappaata nusuppaa. Suu. Aajuna Mads Thomassen. Taava Thorsten Qajaaq Itinoaq Nunavummiit unammilerpaa. Thorsten nukittorsuuvoq. Suu. Paarilluaraluarpaa. Suu. pisseroorteqqaarpaa. Suu, suu. Seeqqup tunnganera ajorsimammat taajuna Nicole Johnston ussersorpoq. Tassa isikkat nuui assaallu taakkuupput tunngassutaasussaasut. Nunatsinni ilaa allatigut tuppat. Taanna aamma immikkut malittarisassaqarami. Suu, nikittaarami ilaanni suu AWG kingulliit allatut peqarluni massakkut nutaanngoqqinnikuuaat technical package-imik taasagaat. Qaa, assoroortereerpaa ajunngilaq, anulluaannaruk. Suu. Ilungersorterujuttaluarpaa. Tassa nukittutigisorsuaq. Suu. Assoroorterujoqqaarlugu aatsaat. Maasi aamma anginngikkaluarluni nukittusarami. Aajuku arnat unammineranni. Nunavimmiut imminnut unammilerput. Assaat innupput timersortarfissiaviusinnaasut tassa. Tamakkipajaarput. Suu. Arlaannik sukallattorujussuugaaruni nunaqqanni. Pukusunga sanneqqaniarunoq. Nukiivilluta angerlassuuvoq. Nunavimmiu. Imaattoq nunakkumeersorlu unamminerput. Kimmi aamma nammineq headballimi unammisarnikuuvoq uani Kim Rosing nakkutilliisuusoq. Qatannginnersulaaraluarpaa qinipersuinnerani. Suu. Ajugassutiginerullugulu. Nunaqqatigiit taakku ila. Suu. Emmanuel Tassi. Ajugaavoq. Nunavik. Taava aajuku nunavimmiut aamma unammeqqilerput. Taava. Ui. Sivikinaarpaat taakku. Aarit. Mikas Clausen. Nunaqqataasut qiimmassarpaat. Mikas aamma nukittoorujussuuvoq. Suu. Assanganarpoq qanoq ingerlajumaarnersoq. Aajuna Steffi Knudsenip siunnersoqqissaarpaa. Teriamilaalaartussaavoq unammisassaa. Tallini siaarpaat, aajuna nikingassutaat tallini siaarlugit ajatorluarpoq Mikas Clausen. Suu. Taamaasilluni tigummilluarnerujuulluni. Suu. Aappaata tali peqingakannilaarlutik siaaveqqanatik inissilluni. Aajuna Dorthe Kvist. Nunakkuminngaanneersumut unammilerpoq. Qaa, amoqiuk. Ai, ai. Qaa, qaa, qaa. Ja. Qaa. Nalingeeqqaat. Suu. Inuit nippakkaluttuinnarput. Suu. Tassa kalaallit arnartaat siullermeernerminni tamarmik ajugaapput. Suu. Sisamaallutik tamarmik ajorsaratik siullermeernertik naammassivaat. Nissut tunngasimanerat uani arnat unammineranni eqqartunnguatsiarpaat, unammeqqittariaqalerpasipput Dorthe Kvistikkut. Nalunngipput assut uku. Oi. Nunatsinni ajugaavoq. Suu. Dorthe Kvistikkut unammeqqilerput timip tunngasimanera pissutaalluni. Tamatumuuna nunakkuminngaanneersoq ajugaasuulluni. Dorthep siullermeernermi amugaluarpaa kisianni naliliisut timip tunngasimanera pissutigalugu allat naliliigamik. Massakkut uku Peter Pederi, Qujaukitsoq Pederi, Inuuteq Josefsenilu tamarmik headpoolimut nalunngimilluarput, unammilerput. Inuutip aqqarpiaani ativaa aamma assingani taamaalisimavoq Peter. Unammilluariaannaapput taakku. Pinngitsooranilu arlaata aqqut takineq atuallattariaqarlugu uku. Suu. Kalaallit unamminermi ingerlaarneranni. Peter Qujaukitsoq siullermeerluni unammilerput aamma Inuuteq. Tassa. Tassa Peter Qujaukitsoq. Peter. Suu. Kisianni Inuuteq aamma asseroortitaqarpaa. Suu. Kisianni suli Inuuteq suli ingerlariaqqinnissamut periarfissaqarpoq, taamatut ippoq Dorthe Kvist. Uani nunakkuminngaanneersumut ajorsaraluarluni suli ingerlariaqqinnissamut periarfissaqarpoq. Aajuna nunakkumeersoq nunalimmiorlu unammilerput. Uku assit isigisatta taanna eqqarsartaatsikkut piareersartoqarpoq. Ilaasiutequserlutik eqqarsartaatsimikkut piareerniarujoorput. Dorthe Kvist unammeqqilerpoq. Aajuna Minik Møller Platou. Taavalu Poulsen Paul. Nunakkumeersoq. Tassa. Minik nukittoqigami. Amua. Ingerlalluarpoq assut. Suu. Poulsen marloriarluni ajorsareerami. Taamaasilluni uani unammissutsimik. Qaa Dorthe. Right. Ja, amua. Taamaasilluni ingerlariaqqinnissamut periarfissaqalerpoq. Una timip tunngasarnera eqqarsaatigalugu malittarisassatigut aaqqiisoqarnikuugami. Aajuna aamma Angutit unammineranni. Ivar Kruse unammilerpoq. Pisarussanik persmariarmagit ilisarinngitsiulaarpoq. Aap. Qiterlerminnermi Issittormiut pissartaat takussavarput. Suu. Headpoolimi qanoq ingerlajumaarnersoq. AWG tulleriit marluk Ivartip pissartaavoq. Taavalu nunatsinni unammersuarneq ukiut arlallit eqqaamanngilakka pissartaaffigivai qiterlermi. Una unammisassaa Torsten qajaaqitinuaa. Unammereernikuuvoq. Kikkut kikkunnut unammiumaarnissaat eqqarsaatigalugu inissiiniartoqaqqaalaarpoq. Arnat unammineranni Nunavimmiu siornaana Arctic Winter Gamesertoqarmat kiatsinni paarlaassuuttoqarmat. Una kalaallit kiataani kiateqartoq Nunavimmiuuvoq una ajugaasoq. Suu. Stick pullimi nukittoorujussuaq. Suu, Tina. Mifsud. Suu. Timip tunngasarnera eqqarsaatigalugu tassa ussersortaqattaarput dommerit ukua quttoqqat tuallattarnerat eqqarsaatigalugit uani technical package-imik taasagaanni malittarisassani allaqqagamik assaat taavalu isikkat nuui taakkuussasut tunngassutaasut uani unammeriaatsimi. Aajuna Edvard Kruse. Unammilerpoq. Torsten Qajaaq itineraa. Nunavumeersoq unammissallugu. Ajoraluartumik unammilerpoq. Tassa, usuppaa. Aua, torrak. Siinnaaq qujanarippaat. Suu. Louis timersoqqaffiani ippakkiartuaaq. Arnat unammineranni Aaka Tobiassen taavalu aamma nunatsinneeqatini Nuunu Danielsen unammilerpoq. Tamarmik ajorsarnikuunngillat. Taava angutit unammineranni aajuna Lionel Willy. Siullermeernermini ajugaanikuulluni. Parker Kinnock nunakkumeersoq unammilerpaa. Parker Kinnockip isarussanik peersimavai. Taava uku unammilerneranni Aaka Tobiassenikkut Nuunu Danielsenilu arnat unammineranni unammilerput. Qulingipput assut. Tassa assorooqqaarluni Parker Kinnock ajugaavoq. Nuunu Danielsen arnat unammineranni aatsaaginnaq Aaka Tobiassen Carlsenimut. Aajuna arriillisinnera takulaarsinnaavarput. Ataatsikkoormata taamaasillugit una unamminera taama takussavarput. Naligeeqigamik uninngapput uani sivisuumik. Suu. Aajuna aatsaat. akaattaajorsarami suli periarfissaarpoq aamma. Aap. Unammisut tamarmik marloriarlutik aattaajorsaaqqaarlutik peertarput. Naligiipput. Tassa. Aatsaarluinnaq Kirstine Sigurdsen arnat unammineranni ajugaaqqippoq. Kirstine ingerlalluarpoq. Suu. Kirstinekkut Nuunuutaalu arnat unammineranni suli ajorsartinneqanngillat. Nunappumeersoq Dorthe Kvistimut ajugaasoq. Atisaat tunnganera tunngavigalugu. Imaluunniit qanoq pippit. Uku atisat tunngasarnerit aamma uani malittarisassaniikkami. Tassa amupallappaa. Dorthe Kvist unammisussanngorpoq. Pissanganarpoq taakku. Ajorsaqqaarnikuugami Dorthe aqqutaata takineq aqqutigisariaqassavaa. Suu. Qaffasinnerusumut inissikkiartorniassagunaq. Naligiiffiunikooqaaq Dorthekkut unamminerat siulleq. Dorthe. Noah. Vikas Clausen. Final Vini Nunavut unammilerpaa. Lionel aamma nukittuukasiuvoq, kisianni aamma siullermeernerani takoreerparput. Nikasip teknikkiatigut qanoq inissisimalluartiginera aamma. Suu. Arnat unammineranni Aaka Tobiassen Carlsen unammilerpoq Nunavimmiumut. Aaka Nuunuutaanut ajorsarnikuuvoq ataasiaannarluni, kisianni suli qaffasinnerusumut inissikkiartornissaminut periarfissaqarluni. Unamminermini siullermi ajugaanikuuvoq. Aaka Tobiassen ajugaavoq. Aamma aatsaarluinnaq Vikas Clausenikkut unamminerat aajuna takulaassavarput. Kisianni Nikas suli ingerlaqqippoq. Suu. Allaannarpoq. Kasorujummik taakku unammipput. Kikkut kikkunnut unammiumaarnissaat maannakkut nakkutilliisuusut taajuna inississoqqaalaarpaat arnat unammineranni una unammiffik 1 tassaavoq arnat unammiffiat. Angutini maannakkut unammisoqalerpoq. Nunakkut nunavillu. Arnani Aaku Dorthe Kvist Aakalu. Imminnut unammilerput aamma. Isertissinnaavaa uani. Isitsileraluarluni illuanut saatippaa. Suu. Ala, isitsileraluarlunilu. Suu. Illuanut saatippaa. Minuuteq ataasiaannarluni ajorsarnikuuvoq Peter Qujaukitsimut. Maannakkut unammilerpoq. Aamma ingerlalluataartarpoq Inuuteq. Suu. Inuuteq Josefsen. Maannakkut Nuummi najugaqartoq. Sukkasorimmi amuaa. Arnat unammineranni ilaannikkut sivikitsunnguamik unammisarput. Aaku Inuuteq Josefsenikkut unammissallutik piareerput. Nunagummiorlu. Assini isumuttarsilaariarlugit. Inuuteq amukallakkorujussuuaa. Suu. Arnat unammineranni Nuunuutaa Nielsen Nunavimmiumut unammilerpoq. Nuunuutaa taarnerusumik kiateqarpoq. Unaana unammisaa upernaaqartik vintergamesertoqarnerani kalaallit kiataanni paarlaasseqateqarnikuulluni Tina Wibset Nunavimmiu. Kalaallit kiataanni aata. Nuunuutaa assut ingerlalluarpoq. Aamma amuaa. Ajorsartinneqanngilaq suli. Suli, suli ajorsartinneqanngilaq. Aamma massakkut unammilerpoq Kirstine Sigurdsen. Nunapkuminngaanneersumut unammisussanngorpoq. Aajuna. Kirstine Sigurdsen. Una unammisaa Dorthimut ajugaanikuuvoq. Qaa, Kirstine. Aap, qaa. Ja. Perfekt. Kalaallit arnat soorlu uku angusarissaariartulersut. Suu, tassa ingerlarujoorput. Aajuna. Colton Paul. Suu. Una inissinniarnerni appasinnerusuniippoq. Una Nunavimmiu aatsaaginnaq Nuunuutaata ajorsartitaa. unammeqqittussanngorpoq nunavimmiumut. Nakkutiginiarnalaarpoq unammiffiit marluk. Suu. Ataatsikkut ingerlagamik kisianni tassami inissikkiartorput. Suu, amerlajunnaarput. Aamma neriuppugut finalit tikippatigiit ataatsikkoortinnagit. Suu. Ingerlatilerumaaraat. Ukua nunavimmiut unammilerput. Nunavimmiunnguatsiarput una unammisaa taarnerni katertoq. Tina Møpset ajugaavoq. Aaka unammilerpoq. Aaka Tobiassen. Aatsaaginnaq Kirstine Sigurdsenip ajorsartitaanut Aaka Tobiassen Carlsen unammilerpoq. Aaka Qaarsormiuuvoq. Qasuleriartussooq aamma una nunakkuminngaanneersoq. Unammisaa ikkusimannga iluarsineqaqqaalaassagami. Qa, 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 qa. Aap, suu. Samuа. Nukittungaluaqaaq unammisaa. Aappassaa ajorsarami qujavoq una. Aap. Aaka ingerlaqqippoq. Aajuna. Assorooqqaarpormi. Suu. Naligiikkaluaqaat. Mads Thomassen. Nunavimmiumut. Mads aappassaa ajorsarpoq. Kisianni assoroortitseqqaartarpoq. Suu. Tamaviaarsuaraluarpoq. Arnani ikiligamik, suu, finale qanillattorpasilerpaat. Angutit aamma piiallattaagami. Suu. Taakku Peter Qujaukitsukkut Minik Møller Platou ajorsartinneqarnikuunngillat. Suu. Aana Nunavik Nunavullu unammilerpoq. Suu. Lionel taava aappaa Juliusi. Ukua unammillutik aallartipput. Sivikinaarpaat. Suu. Aaku. Aaka Tobiassen. Taavalu Tina Mifsat unammisussanngorput. Aatsaat. Aatsaannguaq ajorsuuppaa sungiusaasuata Qasiaq Langep tallimat siumut siaarnerullugit ajapersimasinnaasoq taamaasilluni aamma nusussiniaq uninngatinnerusinnaagamiuk. Kisianni aamma nukittoorujussuuvoq una Aakap unammiligaa. Suu, pissanganariaannaavoq unammineq. Aamma alassingerlaqqinniuppasippoq massakkut nikittuaranngorami. Ai. Qa, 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 qa. Aap, torrak. Aaka, uagu. Soorluuna. Aamma uku ingerlaqqinni Inuuteq Josefsen. Unammilerpoq. Semifinale tikippasippaat, tikilerpasippaat Nuunuutaa Kirstinalu arnani unammilerput maannakkut Inuutikkut unammilernerani Inuuteq malinnaaffigeqqaalaarallartigu aamma Inuuteq pissanganartumiikkami. Suu. Aquinnerulluni aajuna aappani malanganerusoq. Suu. Ammoornerulaarluni. Suu. Isuppaa. Nunavimmiut ajorsartippaa arnat unammineranni. Aajuna Kirstine Sigurdsen, Nuunuutaa Nielsenilu. Ajorsarneqanngillat uku. Suu. Suli tamarmik ilaa. Suu. Inissinniunnerit tikiliivippaat arnat inersimasut. Angutini ikinnerugami taakku unammisaqattaartut. Ilaatigut periareeraangamik. Aajuku, nummer. Kirstine Sigurdsen ajugaavoq. Angutit unammineranni aajuna tassa Colson Paul. Taamaasilluni uanga inissinnerit appasinnerusut killiffigivai. Aatsaarluinnaq ilisimatinneqarpugut. Inissinnerit qulliit pingasut arnat Red Bullimi unammineranni kalaallit pissarsiarivaat. Apeqqutaaginnaleqqavoq qanoq tulleriinneqarlutik inissikkumaarnersut. Suu. Kirstine Sigurdsen siuartuuvoq massakkut. Kirstine finalemi uninngalereersimassaaq taava. Taava Nuunuutaa Aakalu semifinalerput. Aap. Ajorsartoq tringussooq. Ajugaasoq finalimut ingerlaqqissaaq. Angusarissaaqaat. Suu. Siulliit inissinnerit qulliit pingasut kalaallit arnat pissarsiarivaat Red Bullimi. Angutit aamma pissanganarsiartuinnavipput taakku ajorsareernikuusut unammineranni ingerlasut. Nunavimmiu ajorsarpoq. Nunavummiu ajorsarpoq. Red Bullimi arnani unamminermi finalimut ingerlanikuuvoq ajorsarnivilluni Kirstine Sigurdsen. Tullinnguullutik unammisussani Nuunuutaa aamma Aaka ajugaasut finalimut ingerlaqqissaaq. Taakkunanilu finalilertoq marloriarlugu ajugaaqaaq. Aiku angutit unammineranni Nunavimmiut imminnut unammilerput. Aatsaarluinnaruni inersuarmi najuuttunut nalunaarutigineqartoq. Aatsaannguaq eqqaariinnarput. Kalaalliarnat inissinnerit qulliit pingasut tamaasa qulakkeerpaat. Taava massakkut Taaka Tobiassenikkut Nuunu Dan Nielsenilu tassa semifinalerlutik unammilerput. Tassa pinnareerput uani arlaat ajorsaraluaruniluunniit. Angusarissaaqaat. Suu. Unammineq siulleq. Qulakkeereerput arnani medalje 1, 2, 3 tassa pinnareertut nuannaartorujuupput aatsaannguaq asigamikku. Aajuku Aaka aappaluusersumik kiateqarpoq, Nuunu taarnerusumik atortoq. Unammereernikuupput. Kisianni unammineq arlalinngornerani aamma qasuissuseq. Suu. Aalajangiisinnaasarami. Pissanganaq. Naligiittorujuusinnaapput. Suu. Aaka Tobiassenikkut Nuunu Dan Nielsen, Tobiassen Carlsen. Atitinniarluaqqaalaarpaat. Aaku, unammersuarput. Tassa naligiit. Aaka Tobiassen finalimut. Nuunu Dan Nielsen nummer 3-nngorpoq. Taava Aakakkut Kirstine Sigurdsen finalissapput. Suu. Finalimi unamminermi siullermi Kirstine ajorsassagaluaruni unammeqqissapput. Kirstine ajorsarnikuunnginnami. Aajukua aamma kalaallit unammilerput. Evert Kruse aamma Minik Møller Platou. Everti talerpilliuvoq, Minik aappaluttunik kaneqarpoq. Pissanganarpoq aamma taakku unammilluariaannaapput. Headballimi unammersuarput, aappaalu qitami stickballimi pissartaa, aappaa qiterlerpoq. Aap. Tamarmik ajorsarnikuunngillat. Minik Møller Platou ajugaavoq. Everti suli periarfissaqarpoq ingerlaqqinniarnissamini. Suu. Arnat minutsit qulit missiliorlugit anersaartarfissinneqalaarallarput finalip aallartinnginnerani. Aaka Tobiassen Carlsen aamma Kirstine Sigurdsen unammissapput. Massakkut arnani headballimi finalilerput Kirstine Sigurdsen aamma Aaka K. Tobiassen. Aaka periarnermi siullermi ajugaassaguni ajugaaqeqqaarluni kiisimut ajugaassinnaavoq. Kirstine Sigurdsen ajorsartinneqanngivippoq maannamut. Siullermeernermi uani Aaka ajugaassagaluarpat taava aamma suli ataasiaqqissapput. Suu. Una Kirstine Sigurdsen ajorsartinneqarnikuunnginnami double eliminationimik taasaramikku marloriarlutik ajorsarunik aatsaat piissasut. Pissanganak. Tassa aallartipput. Oj. Tassalu Kirstine Sigurdsen, Avannaata Arctic Gamesimi headpoolimi pissartanngorpoq. Aaka Tobiassen Carlsen, nummer 2-nngortoq. Taavalu Nuunu Dan Nielsen, nummer 3-nngorluni. Suu. Pilluaqquagut, angusaat kusanaq. Suu. Lukas Clausen. Unammilerpoq. Lukas aamma ajugaartippoq. Assorujuk angusatik, angusartik kusanaqimmammi kalaallit arnat nuannaarutigivaat. Angutit unamminerat naammasseriarpat apersuinertaa taanna naammassiniarumaarparput. Angutit unammineranni inissinniunnerit qaffasinnerusut tikikkiartorpaat, arnat unamminerat tassa taamaasilluni naammassivoq. Angutit unamminerannaat maannakkut assigiingerlalerpoq. Headpoolimi arnani unamminermi nummer 5-inngorpoq. Fifth place goes to Danica Taylor, Nunavut. Firenngorpoq. The fourth place goes to Tina Miswood, Nunavik. The third place, nummer 3-nngorpoq, Nuunu Datilisen, Kalaallit Nunaat. Nummer 2-nngorpoq, Aaka K. Tobiassen, Kalaallit Nunaat. Nummer 1-nngorpoq, Kalaallit Nunaanni Kirstine Sigurdsen. Taamaasillutik aamma. Aatsaannguaq Kyle Wall ajugaavoq. Taamaasillutik aamma kalaallit pointerpaaluit pissarsiarivaat. Suu. Aana takoqqitsiarparput. Kyle Wallip ajugaanut Ivarti ataasiaannarluni ajorsarnikuuvoq Minik Møller Platou-mut. Taava suli periarfissaqarpoq uani ajugaasinnaaguni suli qaffasinnerusumut inissinniarnissaminut. Suu. Nunavimmiut unammilerpaa. Siutaasut qulaanut inissilluaqqaalaassaaq. Soorlu periarfissaqarsinnaalluartoq uani. Suu, Ivarti ajugaasinnaanissaminut. Suu. Unammisaq una Julius. Nunavimmiit pissanganarpoq. Aap. Naligiipput. Amuiartorpaa, amuiartorpaa. Amuiartorpaa. Amuaa. Suu. Taamaalilluni suli Eva Kruse qaffasinnerusumut inissikkiartornissamut periarfissaqarpoq. Suu. Minikkut Piitarlu ajorsanngivippput suli taakku ilaa. Suu. Naligiimmersuleraluaqaat Eva Krusikkut. Angutit unammineranni Nunavummiut Torsten Qajaaq itinuaa unammeqqilerpoq. nunakkumeersoq unammissallugu. Aajukua angutit unammineranni. Torsten Itinoa. Assorooqaaq. Taava aajukua assoruungaatsiaqqaarlutik unamminertik naammassivaat. Massakkut Eva Kruse. Nunakkuminngaanneersumut. Kyle, ila. Kyle Will tiunnguatsiarpoq. Unammilerpaa. Ivartimut akulikipput uku unamminerit kingulliit. Suu. Kisianni aamma nukittoqaaq. Ja, Amuaa. Ivart. Suli ingerlarujoorpoq. Kyle Will. Ajugaaffigalugu. Aajuna Kyle Will. Assoroortitseqqaarpoq. Inuuteq Josefsen, taavalu Torsten Itinoa. Unammilerput. Inuuteq Torstenimut ajugaasinnaaguni aamma suli inissinnermut qaffasinnerusunut piartorsinnaavoq. Suu. Una ukuujammit Agataanut pigaluarluni taamaattoq normu 5 tikillugu aamma pointinik katersiffiugami taamaattumik aamma taannartaa pingaaruteqarpoq. Unammersuarnerit katinneranni angusat eqqarsaatigalugit. Periarfissaqarpoq una Inuuteq teknikkiikkami assut. Qummut noqippallaarlugu ilaanni nuki annertuumik atuinartarami. Taava Inuutip pukkittumik akkigullugu. Qungasiaq qitiilu annikinnerusumik assoroorlutik nuttuttarpai. Taanna teknikkikkut aamma iluaqutaasarpoq. Sipaarutaasinnaallunilu nukinnut. Inissiffissaa siutaat qulaanut inissilluartariaqarama aamma nujai torsulaarami. Taakkua inissinniaqqaalaaramikkit. Inuutip assani isuuttartilaariarlugit. Tassa. Aamma atsiartumi pilluni taamaalluni aamma Inuuteq suli. Inissinnermi qaffasinnerusumi. Suu. Suli periarfissaqarpoq. Aajuna qivi timaa. Pukkittumik. Ammuallassaaq. Pukkittumik ingerlagami aappaa portuallaamik ilungersortorujussuusarpoq imatut timeq. Talillu. Taamaammat Inuutip teknikkikkut pikkorinneruvoq tassani. Peter Kujaaq Kitsoq, kiisalu Minik Nuula Plaatju unammilerput. Soorluuna semifinali. Ajorsanngivinnikuugamik tassa kingulliupajaarpasipput uku ajorsarnikuunngitsunik tassa. Suu. Semifinaliuvoq. Taava aappaa ajorsartoq aamma semifinaleqqissaaq kisianni. Aap. Taaparakkimi. Aap. Tassani finalimut suli anguteqqissinnaalluni. Nukittoqaat naligiissagunarpoq uani. Suu. Kinaluunniit ajugaasinnaavoq uani. Miniup. Minik. Aamma. Kisianni suli Peter periarfissaqarpoq finalimut ingerlaqqinnissaminik. Aap. Pausilaariarluni unammeqqissaaq. Aajuna. Asuli uku semifinalimi pisussi inissippasinngillat. Suu. Pissanganaq. Suu, aamma. Qaqugu kuissuugut. Aajuna. Nikas Clausen. Aamma Nikas ajunngitsumik ingerlavoq. Suu. Kisianni suli nalunarluni uku inissinniiffiit tallimat kingulliit qanorpiaq tulleriinneqarluni inuttalersorneqarumaarnera suli nalunarpoq.